Чӑваш радио хумӗсем ҫинче Ӑраскал. Сывӑ туссем! Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Микрофон умӗнче эпӗ, Алексей Алексеев. Тата эпӗ, Надежда Степанова. Сире ҫитес 25 минута пирӗнпе Ӑраскалпа пулма чӗнетпӗр. Паянхи кӑларӑмра Элӗке ҫитсе курӑпӑр. Вырӑнти культура ҫурчӗ ӑҫтарах вырнаҫнӑ тесе ыйтсан аслӑ ҫултан инҫех те мар икӗ хутлӑ хӑтлӑ кермен еннелле кӑтартрӗҫ. Пире кӗтсе илекенӗ Иван Никифоров клубӑн директорӗ пулчӗ. Вӑл пире ҫурт тӑрӑх кӑтартса ҫӳрерӗ, клуб ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Хӑй вӑл пӗчӗкренех ҫак клубра. Унтах ӳснӗ теме те пулать. Кашни уявра сцена ҫине тухма хӑнӑхнӑ. Ташлама, юрлама ӑста арҫын ачана кунта хаваспах йышӑннӑ. Салтака кайса килнӗ хыҫҫӑн ҫамрӑк чун туртӑмне пӑрахас темен. Малалла ҫав енпех аталанма шут тытнӑ. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтне ҫул тытнӑ. Унта вӑл культурӑпа социаллӑ ӗҫсем йӗркелекен специалист профессине куҫӑмлӑ майпа алла илнӗ. Вӗреннӗ вӑхӑтрах клубра тӑрӑшнӑ. Малтан ялти ташӑ каҫӗсене ертсе пынӑ, кайран халӑх театрӗнче спектакль лартаканӗ пулнӑ. Клубӑн директорне ҫитиччен Иван Никифоров культура мероприятийӗсен режиссерӗ те пулнӑ. Ҫавӑнпа клуб ӗҫне вӑл шалтанах пӗлет. Иван Петрович, клуб ӗҫӗ-хӗлӗ пирки ҫамрӑксем килеҫҫӗ сирӗн клуба юлаҫҫӗ ӗҫлеме. Мӗнпе эсир вӗсене хавхалантаратӑр? Мӗнле плансем кӑҫал сирӗн? Нумай эсир? Пирӗн алӑ таран ҫын ӗҫлет. Нумай эсир? Ну, район башласан эпир районти культура ҫурчӗ вунӑ ҫын ӗҫлет. Пор пирӗн информационно-методический отдел, халӑх театрӗ, халӑх фольклорӗ ушкӑнӗ Валенке, Каран халӑх ушкӑнӗ, ташӑ ушкӑнӗ. Миҫе ҫул ӗҫлеҫҫӗ вӗсем сирӗн? Ну, пирӗн ҫамрӑксем те пур, и тахҫанах ӗҫлекеннисем пур. Халӑх театрӗнче режиссерӗ пирӗн нумай ӗҫлет Инна Афанасьева, Владимир Иванович Терентьев, культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Вӑл пирӗн ветерансен хорне ертсе пырать. Нумай ҫул вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, питӗ маттурсем, таҫта та хутшӑнаҫҫӗ. Питӗ нумай ҫамрӑксем пирӗн кунта ӗҫлеҫ. Халӑх пултарулӑхӗпе методист Роман Васильевич Протасов, карандел производитель пирӗн Петрова Оксана нумай ӗҫлет вӑл. Сергей Иванов халӑх театрпа ӗҫлет вӑл. Юрлать вӑл пирӗн, таҫта та хутшӑнать, конкурсра та. Халь вӑл диплом хӳтӗленӗ режиссер майӗпе. Кала, кунтах килет пуль-ха? Кунтах ӗҫлет. Каран Николай методист. Вӑл та диплом кӑҫал илет режиссер майӗпе. Сирӗн клуб тӑхӑрвунӑ ҫул тултарать вӑл. Питӗ пысӑк сирӗншӗн пулӑм, ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Питӗ кӗтетпӗр ӑна, хатӗрленетпӗр. Халь шутлатпӑр сценарипе театрализаци тумалла пирӗн. Мӗн ҫитмест сирӗн клуба? Нумай мӗн кирлӗ пире. Компьютер пире кирлӗ, ҫирӗм пире шеммер пирӗн, компьютер пире кирлӗ вӑл. Инструментсем пире кирлӗ, купӑс калаканӗсем пирӗн ҫитерӗксӗр. Специалистсем кунта килмеҫ. Кам Шупашкарта, кам Мускавра ӗҫлет. Стройкӑра та, таҫта та. Вӗрентекенсем пур-и-ха? Вӗрентекенсем пур пирӗн. Терентьев Владимир Иванович Каран, Якимов пирӗн звукорежиссер, ҫамрӑк специалисчӗ. Пӗчӗк ачаран куда ҫӳресе армине кайрӑм. Арми хыҫҫӑн культура институчӗ вӗренме кайрӑм. Вӗренсе пӗтертӗм заочно. Халь кунта ӗҫлеп. Дискотекӑн ертӳҫи пулса эп, халӑх театрӗ, режиссер, культ массовых представлений пулса. Халь вот клубӑн директорӗ. Ӗҫӗ питӗ килӗшет. Вӑхӑт сахал юлать пултарулӑх валли. Тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Юрлама та, ташлама та, хутшӑнма та. Пирӗн веҫех тумалла. Пӗрле пулсан веҫех пулать. Ҫапла, Элӗк клубӗ нихҫан та пушӑ лармасть. Кунта ачасене те, аслисене те килӗшекен ӗҫе явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Кунтах искусство шкулӗ вырнаҫнӑ. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫултанпа ачасене тӗрлӗ ташӑ лартма Лилия Ефимова хореограф вӗрентет. Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ хӗр Шупашкарти культура училищине пӗтерсен тӑван района таврӑнас тенӗ. Халӗ кунта юратнӑ ӗҫре тӑрӑшать. Ташӑ вӗрентекенӗн икӗ ушкӑн: аслисен Рябинушка тата ачасен Ладушка ушкӑнӗсем. Ташӑҫӑсем тӗрлӗ хулана ҫитсе курнӑ. Уйрӑмах ачасен ушкӑнӗ конкурссене час-часах хутшӑнать, парнесемпе таврӑнать. Эп Ефимова Лилия Витальевна, ҫуралса ӳснӗ Элӗк районӗнчех хулара вӗренсе тухнӑ хореографи отделенийӗ. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑнах килнӗ эп кунта. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫултан ӗҫлеп каран куҫса эп юниор шкулне. Унта халь эп ӗҫлеп 17 ҫул. Культура енӗпех пулать-ха ӗнтӗ вӑл 27 ҫул ӗҫлеп. Ташӑ енпе Рябинушкӑна аслисемпе 25 ҫултан пуҫласа ал ҫул ҫитиччен. Арҫынсем те пур. Арҫынӗсем вӗсем кӑт ҫамрӑкрах. Халь пирӗн юниор шкулӗнчен те икҫӗр ытла ача. Унта пирӗн отделенисем. Фортепиано пур пирӗн унта, гармошка пур, фольклорное отделени пур. Гитара пур халь уҫӑлнӑ пирӗн, режиссерский па халь кӑҫалтан уҫӑлчӗ ӗнтӗ, хореографическое отделени пур ӗнтӗ. Ҫав ачасемпе пирӗн танцевальная группа «Ладушки» ятлӑ ҫӳреппӗр Пӗтӗм Российӑпе эпир таҫта та пулса ӗнер кӑна вот килтӗмӗр Сочинчен. Лауреат третьей степени илсе килтӗмӗр, кубок илсе килтӗмӗр. Ку «Ладушки» ҫинчен каласа пар-ха. Ултӑ ҫултан ачисем ҫӳреҫҫӗ, 13 ҫултарин. Пӗтӗмпе те унта пирӗн 50 ытла ача ҫав виҫӗ группӑра. Ӑҫта та пулин тухса каяс пулсан яланах чӑваш ташшине илсе каятпӑр, вырӑс ташшисемпе каятпӑр. Солистсем пур ман, вӗренсе тухса кар кӑҫал халь вӑл ман. Училище культурине кӗресшӗн Борис Василина вӑл. Тепре халь пӗчӗкки пур вӑл чӑлтан ташлать. Алексеев Артемий Сочине илсе кайрӗ. Иккӗмӗш вырӑн йышӑнса килчӗ. Татах солистсем пӗр малтан тухса кайнӑ училищӗре халь вӗренет пур Ефимов Мария. Тумӗсем, ташшисем мӗнле хатӗрлетӗр? Тумӗсем пирки каласассӑн спонсор пирӗн ашшӗ-амӑшӗсем укҫа пухса ӗҫлеттереҫҫӗ костюмӗсене. Кайма килме вот веҫех ашшӗ-амӑшӗсем пулӑшаҫҫӗ пире. Костюмсем дамран хакӗ мӗн хака ларать? 2000 патнелле пӗр костюм. Эскизӗсене мӗнлерех костюм пулассине кампа сӳтсе яватӑр? Кӗрсе пӑхап интернета, пӗрле ларапӑр, ачисене, ашшӗ-амӑшӗсене кӑтартса суйласа илетпӗр. Тамӑскер унта. Ӑҫта ӗҫлеттеретӗр? Элӗкрех ӗҫлеттеретпӗр. Кунта мен ятарлӑ ҫӗвӗҫсем пур. Ташӑсем пирки калас пулсассӑн, мӗнле ҫуралаҫҫӗ ташӑсем? Ҫӗнетсе пыратра? Кашни ҫул ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ташӑсем лартатпӑр. Ташшисене ҫулталӑк ташласан йӑлӑхтараҫҫӗ пите. Урӑхла та урӑх ташлас килет те. Вот ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ташӑсем. Малтан эп музыкине тупап. Вот ҫавӑн пек ташӑ ҫуралать те тепӗр чухне. Ҫамрӑк урамра ҫӳренӗ чухнех чӑнашкал шутласа пыран та, тепӗр чухне тӗлӗкре те куран, сиксе тӑран та часрах ҫырса хуран манса каясран. Ну, ташӑ тӗнчипе эсӗр малтанах, пӗр чухнех туслӑ пулни мӗнле ҫак хореограф профессине суйласа илнӗ-ха? Вот эп пӗчӗкренех ҫак культура ҫуртӗнче малтан кивӗ зданиччӗ кружок пурччӗ. Ташӑ кружокӗ ҫунта Ирина Васильевна ӗҫлетчӗ. Вара ҫанта ултӑ ҫултанах мана ҫӳреттернӗ. Ултӑ ҫултан мӗн шкул пӗтериччен ҫав культура ҫуртӗнчех ӳсрӗм ӗнтӗ ташласа. Хыҫҫӑн вара ман шутсӑр артист пулас килетчӗ. Телевизорпа пӑхса лараттӑмччӗ те шутсӑр ташлас килетчӗ. Кайран вара хореографи уйрӑмӗ уҫӑлнӑ терӗҫ Шупашкарта. Ҫанта 3 ҫул вӗренсе тухрӑм та Элӗкри культура ҫуртне ӗҫлеме килтӗм. Так и ҫакӑнта ӗҫлеп халӗ. Институтра вӗрентекенсем кам вӗрентни асрах сирӗн вот унта вӗт-ха питӗ Тӗплӗ ыйтаҫҫӗ пуль-ха ҫапла вӗт. Нянина Людмила Николаевна пулнӑ, Юлмасова пулса. Растяжкӑсам кирлӗ веҫех, малтан анчах кӗрсе йывӑртарах вӗренмен кайран хӑнӑхан. Концертсемпе ҫӳренӗ-мӗн. Вӗренме лайӑх, ӗҫлеме те лайӑх, юратнӑ ӗҫ питӗ лайӑх. Ӳкӗнместӗр ӗнтӗ ҫак профессине суйланӑшӑн? Пач та ӳкӗнмест. Килӗшет, ачасене вӗрентес килет. Вот халь ман ачасем анчах мар Керчь тухса каятпӑр ҫак аслӑ коллективпа. Конкурссене хутшӑнмаллине хӑвӑр шыраса тупатӑр, мӗнле хӑйсем чӗнсе яраҫҫӗ? Кӗрсе кап интернета та пӑхапӑр, ӑҫта каяс килет, Волгоград каяс килет. Кӗрсе каяп интернета шыраса тупа. Пӗтӗм Раҫҫей конкурсӗсене заявкине параппӑр, укҫине пухаппӑр, Шупашкара та ҫӳреппӗр. Призовой местосем йышӑнатпӑр эпир. Ҫакӑн тесере хавхалантарать. Шутсӑр хавхалантарать, татах та татах каяс килет пирӗн вара. Кӑпӑксем пӑхатпӑр эпир, лайӑх. Кунтан тесӗр калӑр, Рябинушка аслӑ ӳсӗмри ҫынсем. Тӗрлӗ профессинче ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Больницӑран пур пирӗн хӗрсем, Дом пионеровра ӗҫлекен пур пирӗн, учительница пур, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенни пур. Питӗ нумай пирӗн. Вӗсен кӑмӑл-туйӑмӗсем мӗнлерех? Вӗсем питӗ савӑнса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен килес килет. Халь вот Керчь каятпӑр терӗмӗр те, вот хӑҫан каятпӑр-ши? Вӗсем валли те тумне ҫӗлеттеретӗр ҫапла ведь? Дом культуры ӗҫлеттерсе парать тумӗсене. Ача туртӑмӗ ташлама пур-и ҫук эсир ӑна мӗнле палӑртатӑр? Сирӗн пата ачана илсе килеҫҫӗ, ҫапла ведь эсир ӑна пӑхатӑр, хаклатӑр? Пирӗн пур эстетический класс. Ятарлӑ пӗрремӗш класра пӗтӗм класӗпе ҫӳреҫҫӗ унта пирӗн. Ҫав пӗрремӗш класс вӗреннӗ чухне эп вӗсене пӑхап. Кайран вара тепӗр ҫулне пуҫтарапӑр пӗрремӗш класс. Пулайман чухне ачана мӗнле хавхалантаратӑр? Ну, хальсем ачасам пурин та пулать. Упана та ташлама вӗрентнӗ тет. Килеҫҫӗ, пӗрле ташлаҫҫӗ, веҫех пулать. Ку тӳлевлӗ-и сирӗн? Тӳлевсӗр. Элӗкри ӳнер шкулӗнче ташша юратакансем сахал мар. Лилия Витальевна ҫулӗпе каяс текенсем те чылай. Куншӑн савӑнатӑп, май пулнӑ таран пулӑшма тӑрӑшатӑп, тет ташӑ ӑсти. Ачасене сывлӑх пултӑр, чӑтӑмлӑх, кӑмӑл-туйӑмсем пулччӑр ташлама. Татах та татах килсе ташласа ҫӳреччӗр. Тата ыттисене те килме сӗнетӗп. Пирӗн патра шутсӑр лайӑх. Тата эсир калар, сирӗн вӗренекенсем культура училищине хореографи суйласа илнӗ. Мӗнле хавхалантарать-и ҫакӑ сирӗн ҫулпа кайни? Питӗ хавхалантарать. Савӑнатӑп ман ҫулпа татах кайса вӗреннӗшӗн. Унта вӗренсе тухса каялла килсе пӗрле ӗҫлесчӗ ҫав ачасемпе ман. Татах та татах кайччӑр, вӗренччӗр. Тӗл пулатра эсир вӗсем пек? Тӗл пулапӑр, килеҫ, кӗрсе тухаҫ, калаҫапӑр, пулӑшу таҫҫӗ. Вот май пултаран пулӑша пусене. Кӑҫал тепӗр икӗ хӗрача кайшӑн-ха та. Кайсассӑн питӗ лайӑхчӗ. Ташлама хӑвӑрӑн ачасем? Ман ача аслӑ ачи вӗренет хореографра. Ефимова Мария. Халь вӑл Сочине кайса лауреат третьей степени илсе килчӗ. Элӗкри культура ҫурчӗн хорӗ те питӗ маттур терӗҫ пире. Кунта тӗрлӗ профессире тӑрӑшакан ҫынсем юрлас ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Чӑнах та, пӗри садикре ӗҫлет, тепри вӗрентекен. Индивидуаллӑ предпринимательсем те пур, ҫӗр ӗҫченӗсем те. Сцена ҫинче вара пӗр пек костюмсем тӑхӑнса тухсан вӗсем пӗр коллектив, юрӑ ушкӑнӗ. Итлесе пӑхар-ха вӗсем юрланине. Эсир вӑййи селӗм пултӑрччӗ юрӑ итлерӗр. Кӗвви Николай Зиминӑн, сӑвви Юрий Сементерӗн. Юрлаканӗ Элӗкри культура ҫурчӗн хорӗ. Хор ҫакӑн пек илемлӗ юрлатӑр, юрра сцена ҫине кӑларас тесе чи малтан сасӑ режиссерӗ нумай тӑрӑшать. Хальхи вӑхӑтра аранжировкӑсӑр пӗр юрӑ та тухмасть пулӗ. Шӑпах ҫак интереслӗ ӗҫре Элӗк клубӗнче Алексей Якимов сасӑ режиссерӗ тимлет. Малтан вӑл ачасене купӑспа ӑста калама вӗрентнӗ. Халӗ юрӑсене хӑйне майлӑ илемлетсе ҫӗнӗ пурнӑҫ парас ӗҫре тӑрӑшать. Ҫамрӑк музыкантшӑн ку ӗҫ тата та кӑсӑклӑрах. Мана питӗ интереслӗ, ҫавӑнпа та эпӗ ӑна хаваспах пурнӑҫлатӑп, тет Алексей. Эпӗ чи малтан Элӗк культура ҫуртӗнче искусство шкулӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Искусство шкулӗнче эпӗ ачасене купӑспа, баянпа вӗрентнӗ. Искусство школӗ ҫак клуб зданийӗнче вырнаҫнӑ. Ачасемпе ӗҫлеме лайӑхчӗ, килӗшетчӗ сана? Ачасемпе ӗҫлеме килӗшетчӗ, анчах та хам аталанса пыма вӑхӑт юлмастчӗ. Пӗрмаях ачасене вӗрентмеллеччӗ. Мана сасӑ режиссер пулса ӗҫлеме Людмила Степановна чӗнсе илчӗ культура ҫуртне. Вара эпӗ килӗшрӗм, мӗншӗн тесессӗн цифровой звукпа ӗҫлес килетчӗ. Компьютер ҫинче эпӗ аранжировка тума юрататӑпчӗ. Мана сасӑ режиссер ӗҫӗ ытларах килӗшет, мӗншӗн тесен мана ҫав ӗҫ чуна илӗртет темелле. Хальхи вӑхӑтра эпӗ юрӑҫсем валли фонограммӑсем ҫыратӑп, хор коллективӗсем валли аранжировкӑсем тӑватӑп, коллективсене ҫырса илетӗп, концертсенче сасӑна хитрелетме тӑрӑшатӑп. Тата эпӗ Валинке фольклор ансамблӗнче купӑс калатӑп. Купӑспа кашни кун каламасассӑн пӳрнесем манса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑхӑт тупса калама тӑрӑшатӑп кашни кун. Кӑҫалхи Акатуй юрри-ташши нота кӗнекинчен илнӗ чӑваш ташшин кӗввине шӑпах Алексей Якимов аранжировка тунӑ. Ӑна та итлесе пӑхар. Ӑраскал телейлӗ шӑпа, ӑраскал ҫамрӑклӑх сасси. Эсир ӑраскал итлетӗр, эпир паян Элӗкри культура ҫуртӗнче хӑнара. Клубри информаципе методикӑн пайӗн заведующийӗн Алена Михайлован документсемпе нумай ӗҫлемелли пулсан та уявсенче сцена ҫинче ташлама та, юрлама та тӳр килет. Ирхине ирех ӗҫе тухса кайса каҫа юлни те сахал мар пулнӑ. Мӗн тӑвас тен, пурнӑҫӗ ҫавӑн пек культура ӗҫченӗн. Уявсенче Алена килте ҫуккипе уйрӑмах тӑванӗсем пӑшӑрханаҫҫӗ. Час таврӑнайманнине пӗлсе те хӑвӑртрах киле килессе кӗтеҫҫӗ. Алена, культура ӗҫӗнче эсир миҫе ҫул? Культура ӗҫӗнче эпӗ халӗ 13-мӗш ҫул ӗнтӗ ӗҫлетӗп. Культура ӗҫӗ вӑл сирӗн чун туртни мӗнле эсир унта лекнӗ? Ну, ӗнтӗ хуларан килсессӗн пӗрремӗш ӗҫ вырӑнӗ пулнӑ та ҫунта килнӗ ӗҫлеме. Пӗрремӗш ҫулсем мӗнле йывӑрччӗ? Ну, ӗнтӗ пӗрремӗш ҫулсем. Ун чухне ҫамрӑк пулнӑ та ытларах. Качча кайман. Пӗтӗм япала интересно пек туйӑннӑ. Вӑл та килӗшет, ку та килӗшет. Виҫ тӑвас килнӗ. Вӑл та лайӑх, ку та лайӑх. Мӗнле ӗҫсем хальхи вӑхӑтра туса пырать эсир клубра? Типеҫҫӗ вӑл ман халь. Районти культура ҫурчӗсемпе ӗҫлетпӗр ытларах. Вӗсене эпир ертсе пыратпӑр, пулӑшса пыратпӑр вӗсене. Эсир мӗн енӗпе пулӑшма пултаратӑр вӗсене? Эпир вӗсене ытларах ӗнтӗ ҫак семинарсем ирттеретпӗр. Чӗнетӗрех хӑвӑрпа та Хамӑрпа та эпир ҫакӑнта семинарсем ирттерет. Ҫак культура ҫурчӗнче районти культура ӗҫченӗсем валли семинарсем ирттеретпӗр. Вӗсене валли сценарисем хатӗрлесе пама пултаратпӑр вӗсем ыйтнипе. Положенисем кӑларса паратпӑр, пулӑшатпӑр положенисемпе. Хӑвӑр пултарулӑх енӗпеле Ташлатӑр, юрлатӑр эсир? Юрлама хушсан юрлатпӑр, ташлама хушсан ташлатпӑр. Ӑна та, кӑна та. Кам сире хушать-ха ун пек? Директор-и? Ну, ӗнтӗ директорӑн чух мар-ха ӗнтӗ. Ну, ӗнтӗ хамӑр инициативӑпа та эпир ытти клубсене те пулӑшатпӑр та. Пирӗн хамӑрӑн та район клубне туртмалла, малалла. Эсир кунта кашни кунах ҫӳретӗр-и? Кашни кунах ӗҫре эпир. Ирхине килетӗр те Ирхине, ирхине килетпӗр те, пулать каҫхине те тытӑнса юлатпӑр. Пирӗн ӗҫ мӗн тӑван мероприятисем ирттермелле чухне каҫхине те ӗҫлетпӗр эпир. Ну, ҫемьере килтисем мӗн калаҫасен ӗҫ пирки? Ну, ӗнтӗ. Килӗшет-и сирӗн ӗҫ? Пайтах килӗшмест килтисене. Мӗншӗн килӗшмест-ха? Ну, кашни ҫын ӑнланаймасть ҫак ӗҫе. Килтисем тем более ӑнланаймасть. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫ вӑхӑчӗ пӗтрӗ пулсассӑн ҫынсем киле утаҫҫӗ. А пирӗн пулать ҫанашкал ӗҫ вӑхӑчӗ пӗтрӗ пулсассӑн та эс кунӗпе документсемпе ӗҫленӗ пулсассӑн та сан каҫхи мероприяти ирттермелле, мероприятине юлмалла, унта хутшӑнмалла, ӗҫлемелле. Чӑнах та ку культура ӗҫченӗн ҫитменлӗхӗ тесе калама пулать. Ҫемьепе кашни канмалли кунсенче пулаймастӑн ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Халь темиҫе ҫулта хӑнӑхса ҫитнӗ-ха ӗнтӗ килтисем. Хӑнӑхмалла вун виҫӗ ҫулта. Хӑнӑхма йывӑр пуль ҫав вӑл япалана. Ӑнланма ӑнланаҫҫӗ пуль, ну, ҫавах йывӑр. Ҫапла, кашни ӗҫре лайӑх енсемпе япӑххисем тупӑнаҫҫӗ. Кунтан тараймӑн. Ҫӑлӑнӑҫ юратура тупатпӑр, ӗҫе юратнинче. Вӑл пур ҫитменлӗхсене те каҫарать, малалла ӗҫлеме хавхалантарать. Культура ҫурчӗсӗр ялта ниепле те. Вӑл ҫынсене килти ӗҫсенчен кӑшт хӑтӑлма та, ял-йышпа тӗл пулса калаҫма, ҫӗнӗ юрӑ-ташӑсене курса савӑнма май парать. Элӗк халӑхне эпир малашне те пултаруллӑ, маттур пулма сунатпӑр, тӑван халӑх культурине, юрӑ-ташшине упраса, аталантарса пыма сунатпӑр. Ҫакӑнпа сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ӑраскалӑн паянхи кӑларӑмне Надежда Степановӑпа Алексей Алексеев корреспондентсем тата Алина Кузьминапа Федор Алексеев сасӑ режиссерӗсем хатӗрлерӗмӗр. Сывӑ юлӑр! Тепре тӗл пуличчен! Тата мӗскер калас, тата мӗскер суяс, сана ведь чӑнлӑх кирлӗ мар. Усал сӑмахсене тин манӑн туянас, лайӑххине хӑвна хӑвар. Хӑвна хӑвар. Хӑвна хӑвар. Хӑвна хӑвар. Хывна хыпар. Эп сана тіледім, мана тіледің эс. Эп сана кидедім, мана кидедің эс. Эп сана кидедім, мана кидедің эс. Эп сана тіледім, мана тіледің эс. Татах та тӗл пулсан, татах пӗрле пулсан, каллех ак тӑвӑл ҫӗкленет. Тен, эсӗ мансӑрах кӗрешӗн тӑвӑлпа, эп пулашап лӑплантарма. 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 Эп сана тіледім, мана тіледің эс. Эп сана кидедім, мана кидедің эс. Эп сана кидедім, мана кидедің эс. Эп сана тіледім, мана тіледің эс. Ҫӑлтӑрсене кӗтес, йӗте тӗмре вӗҫес, ятна кӗлтунӑ пек чӗнес. Каламалли нумай, вӑрттӑнлӑхсем самай, ҫапла ялан санпа пӗрмай. Санпа пӗрмай. Санпа пӗрмай. Санпа пӗрмай. Санпа пуласшӑн эпӗ. Эп сана тіледім, мана тіледің эс. Эп сана кидедім, мана кидедің эс. Эп сана кидедім, мана кидедің эс. Эп сана тіледім, мана тіледің эс. Эп сана тіледім, Мана тіледің эс. эп сана кидедім, Мана кидедің эс. Эп сана кидедім, мана кидедің эс. Эп сана тіледім, мана тіледің эс. Oh yeah.